Nerede kaldı bu oğlan ya? Nerede kaldı bu oğlan? Gelir şimdi. Yalnız Rıfat ağa, nedir senin anlatacağın? Söylesene bize ya. Toprak gelince anlatırım. Hadi be oğlum ya, hadi ya. Çabuk gel ya. Hah, nerede kaldın be oğlum ya? Geldim işte dede. Bu kadar acil olan ne? Toprak beni affet oğlum. Ben çok büyük hata yaptım. Çok yanlış kararlar verdim. Anlamıyorum dede. Biraz daha açıklar mısın? Bunlar çeteymiş oğlum, çete. O Belgin Hanım'la Ece bizim paralarımızı sömürmeye kalkmışlar. Kulaklarımdan duydum. O kız seni sevmiyor oğlum. Ece seni sevmiyor. Ben dedim ama bunlar yamyam dedim baba. Dur be kızım, dur anlatıyorum ya. O kızın seninle aranızda geçtiğini söylediği her şey yalanmış oğlum. Sen o geceyi hatırlamıyorsun diye seni kullanmaya çalışmışlar. Söylediği her şey yalan. O kız seni sevmiyor. Ece seni sevmiyor oğlum. Aranızda hiçbir şey olmamış oğlum. Hepsi yalan. Ben yaşadığım sürece bu düğün olmayacak. Oh be, oh be şükürler olsun. Oğlum niye duruyorsun burada? Hadi durma git. Hadi Gonca'ya git. Beni affet de. Seni seviyorum de. Ne duruyorsun burada? Hadi git hadi. Hadi güzel oğlum, güzel gözüm. Hadi kara kuzum, hadi. Ben o zaman gidiyorum ben. Hadi. Hadi oğlum. Oh be sonunda. Baba, o kenafir gözlü hala otelde mi? Niye, ne oldu, ne yapacaksın? Ne yapacağım? Gidip saçını, başını yolacağım o gudubet karının. Canan. Bırak Canan Halil, bırak. İşi erbabına bırak. Onların hakkından Canan gelir. Gerçi doğru diyorsun. Sabah mı yola çıkıyorsunuz Tahir amca? İnşallah. İnşallah. Hava durumunu kontrol ettiniz mi? Belki yağmur yağar, fırtına vardır, yollar kapanmıştır. Yani kapanır mı kapanır vallahi. Cümleten iyi akşamlar. İyi akşamlar. Hoş geldin. Fatma Hanım. Nasılsın? Nasıl olayım? Gördüğün gibi işte. Gonca bir konuşalım mı? Konuşalım. Sana bir şey söylemem lazım. Ben bir şey söyleyeceğim size. Biz çok ani bir şekilde gitmeye karar verdik Fuat Bey. Yanınıza gelip söyleyecektim zaten. Ya öncelikle her şey için teşekkür ederim. Yani benim için o kadar çok şey yaptınız ki. Hiçbir şey yapmak zorunda değildiniz. Yani beni benden daha çok düşündünüz. Çok teşekkür ederim. Sağ ol Gonca, sağ ol O ama... kadar çok şey öğrendim ki sizden. Bu kadar insanın sorumluluğu nasıl alınır? Gemiye nasıl kaptanlık edilir? Bu kadar tayfa nasıl idare edilir? Hepsini sizden öğrendim. Çok teşekkür ederim gerçekten. Gonca çok güzel şeyler söylüyorsun, sağ ol ama... Yok, benim kararım kesin. Ben dayanamıyorum artık, gitmek istiyorum. Gonca tamam. Ama önce bir susup beni dinlemen lazım, tamam mı? Tamam. Bak. Ece yalan söylemiş. Toprak'la Ece arasında o gece hiçbir şey olmamış. Toprak mı söyledi bunu size? Hayır, Ece. Allah aşkına gerçekten öyle bir şey yani. İnanmıyorum. Ece öyle bir şey yani öyle bir şey itiraf etmez. Gonca, bana da mı inanmıyorsun? Ben böyle bir yalanın peşine takılıp gitmene izin verir miyim senin? Vermezsiniz. Gonca, Toprak masum. Ben biliyordum vallahi ben biliyordum. Ben biliyordum ya. Ben toprağın böyle bir şey yapmayacağını biliyordum ki. Oh be, aşka inancım tazelendi. Hadi kızım, beklemen gari. Doğru toprağın yanına. Hadi Gonca. Hadi. Ne duruyorsun? Hadi gitsene Gonca.
Hadi, hadi. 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 Hadi kızım. Hadi git, hadi git. Allah'ım aşkım. Ana. Gördün mü? Anam bebeğimiz. Ece, kızım ne bu hali? Neye takıldın böyle? Yok bir şey anne. Niye takılacağım ki? Ay yüzün gülsün biraz. Bak her şey yoluna girdi. Toprak'la da evleneceksiniz sonunda. Değil mi? Nihayet. Parayla pulla da ilgili hiç derdimiz tasamız kalmadı. Her şey çözüldü. Rıfat ağa benim gözümün içine bakıyor. Burada kalın diye yalvardı. Allah! Hanlar, saraylar bekler bizi. Kırmızı halılar serilecek önüme. Yani kızım bu atabeyler avucumuzun içinde. Sen öyle san şekerim. Sen öyle san. Aa, ne oluyor Canan Hanım? Kalk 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 kalk. Şimdi siz ikiniz pılınızın pırtınızı toplayıp bu oteli terk ediyorsunuz. Aa, nedenmiş o? Çünkü biz zırlık para ödemiyoruz. Senin paran var mı? Varsa sen ödersin. Ama eğer yoksa ikinize de naş naş. Hadi bakalım. Ama çok oldunuz ama. Rıfat Bey bu yaptığınızı görse... Alnımdan öper be. Helal olsun benim kızıma der. Ayrıca senin bu kızın var ya, senin bu kızının foyası çıktı ortaya. Toprağı kandırmış bu, yalan söylemiş. Evlilik falan yok size, düğün müğün yok. Ayrıca ben senin niyetini de biliyorum. Ama bak benim gözüme, bak. Bende babasını senin gibi çakala yedirecek göz var mı? Şimdi size yarın sabaha kadar mühlet. Burayı boşalttınız. Boşaltmadınız. Çıkacak rezaletten, skandaldan ben sorumlu değilim. Burayı var ya, komple yıkarım başınıza. Tamam, hadi bakalım. Aa, deli midir nedir? Masalı sar yaramı, her dikeni kalbe saplı. Gül masalı sar yaramı, her dikeni kalbe saplı. Gül masalı sar yaramı, belki biter mutlu sonu. Gül masalı sar yaramı, belki biter mutlu sonu. Ya Gülümser'in. Ay. Bilir misiniz? Bugün tam 2 yıl oldu. Goncam buraya geleli. Koskoca 2 yıl, dile kolaylı. Gülümserim, ben sana olan vasiyetimi yerine getirdim ya. Bana bıraktığın ne var ne yoksa ben hepsini de verdim Gonca'ma. Oy, çok güzel başladı ya bu masal.
Herkesler bir şeyler öğrendi bu masaldan. Sen de bilmiyorsun ama öğreneceksin sen de. Ya. Şimdi bu Gonca Isparta'ya gelirken peşine bir hayta takılmış. Arda değil. Avukatmış. Avukat. Yani ama ilk başlarda bir sinsi olandı bu. Sonra biz anladık ki iyi bir insanmış. İyi yani Gonca kız bunu kardeş gibi severmiş. Ya işte iyi diyorsun ama onun içindeki eğli de sen güzeller güzeli kızın Gonca çıkarttı ortaya. Ya. Bu Arda denen oğlan bile aşkı buldu ya bu Güller Diyarı Isparta'da. Ya vallahi sen şimdi bilmiyorsun tabii. Bu Canangil'in bir kızı var Arzu. Bu Arda işte bu Arzu'yla böyle bir anlaşıp beş didişip geçinip duruyorlar işte. Of. Arzu, daha ne kadar bekleyeceğim? Hazır mısın? Hazırım. Sabahtan beri hazırım. Bekliyorum. Birazdan hatta buraya kök salacağım. Sonra çiçek açacağım. Üstüne fotosentez yapacağım. Tamam. Sakin ol. Açıyorum. Açtım. Tada! Seni çizdim. Beni çizdin. Bu ben oluyorum bu durumda. Evet. Ben seni böyle hayal ediyorum. Arzu bunun üstünü kapat. Bak Ceyran yapıyor. Üşüyeceğiz birazdan. Kapat. Beğenmedin mi? Ya bak beğenmedim değil de... Burada bir sürü yatay çizgi var, dikey çizgi var. Anlamadığım geometrik şekiller var ama burada bir şey eksik. Burada ben yokum. Ya tamam işte. Ben seni hayal ettim bunu çizerken. Benim dünyamdaki sensin bu. Arzu bak şöyle yapalım. Sen al bunu çiz. Hem bak iyiyim. Bayağı da yakışıklı çıkmışım ha. Yapma öyle. Asma o suratını. Tamam. Beğendim. Gerçekten. Hatta bunu ofise asacağım. Söz veriyorum. Gerçekten mi? Gerçekten. Hatta gelen müvekkillerim diyecekler ki avukat bey siz önce bu ressamı dava edin diye dalga geçecekler benimle. Ya bir an olsun gerçekten beğendin sandım. Beğendim. Ben zaten senin yaptığın her şeyi beğeniyorum. Ya gülümserin. Bu avukat oğlan da adama döndü ya. Senin kızın sayesinde. O da sevgiyi öğrendi. Ya. Oy. Ah Mehmet'im, benim güzel kardeşim. Sana da diyeceklerim var. Hani Adnan Fuat vardı ya. Sen böyle kol kanat gerirdin ona. Hiç yalnız bırakmazdın. Hep ona destek olurdun. O oğlan. Ha işte. Bu Adnan Fuat büyüdü. Döndü geldi ula. Karar vermiş. Gülümserle seni bir araya getirecek, yan yana yatıracak diye. Bir görsen Mehmet, bir görsen. Uy nasıl didindi, çırpındı. Sonda başardı ya. Anda bak. Koyunla yan yana yatarsınız ya siz buralarda. Ne yaptıysa oğlan yaptı. İşte o da senin kızına sahip çıktı ha. Zamanda sen ona sahip çıktığın gibi abilik ettin ona. Tabii ne biliyorsa onların hepsini öğretti. Hiç yalnız bırakmadı. Hep desteği oldu. Bilir misin? Sonunda o da aşkı buldu ya. Lavantalar, Güller Diyarı, Isparta'da. Ece diye bir kız var. Oo, bir görsen. Allah düşman başına vermesin. Ama o Adnan Fuat var ya, onun da aklından geliverdi bir görsen. Böyle kibirli, para bul peşinde, mal mülk derdinde koşan o kız. Vallahi
güllere döndü. Ama dikenli gül. Pek dikenli. Gittin Toprak'la Gonca'ya söyledin mi her şeyi? Evet. Söyledim. Ağzına sağlık. Oh, iyi yaptın be, iyi yaptın. Ağzına sağlık. Memnuniyetinden dolayı mı böyle bağırıp duruyorsun? Hayır, senden nefret ettiğim için. En çok da bulur üstünden. Başka? Gözlüklerin. Güneş gözlüklerinden de nefret ediyorum. Bu kadar mı? Değil. Bu kendini beğenmişliğini gizleyen nezaketin var ya. Ondan da nefret ediyorum. Sürekli haklı çıkmandan, etrafında kimsenin seninle tartışamamasından, hiç geri adım atmamandan da nefret ediyorum. Bir de... Evet. Bu gülümsemenden nefret ediyorum. Ama en çok senden nefret edemeyişimden nefret ediyorum. Ya işte senin Adnan Fuat'ta da durumlar böyledir. Mehmet'in ne kadar güzel bir evlat oldu sizin kızınız. Ah o Goncam nasıl iyi bir insan oldu. Tabii ya. Hamurunda sizin mayanız var. Ya. Bir görseniz. O Canan'la Halil'i bildiğim meleğe çevirdi ya Gonca kız. Bir görseydin Allah'ını. Özürler dilemeler, yalvar yakar olmalar. Aman bizim toprak oğlumuzla evlendiği etrafında fır dönmeler. Kız maldan, mülkten, paradan, buradan geçtiler ya. O Rifat ağa bile insan olmaya çalışıyor. Hem vallahi hem billah. Buyurun efendim. Bu kadar büyük bir meblağ. Hepsini okulumuza mı bağışlıyorsunuz? Evet efendim. Çok teşekkür ederiz. Sayenizde onlarca çocuğun okul masrafı karşılanacak. Biz ihtiyaç olduğunda her zaman yardıma hazırız. Yeter ki bize haber verin. Çok sağ olun, Allah razı olsun. Sınıflarımızın girişine plaket yaptıralım. Canan ve Halil Atabey olarak. Bir ricamız olabilir mi müdürüm? Tabii efendim. Plaketleri Gülümser Aydın ve Mehmet Akyaz adına yaptırabilir miyiz? Tamam efendim, siz nasıl isterseniz. Benim o güzel Goncam olmasa onların ikisi de hala türlü şeytanın peşinde olurlardı ya. Böyle Goncam onların önünde böyle gül gibi açılıverince bunların kalplerindeki cüruf aktı gitti. Gelelim Tahir Efendi'ye Gülümser'im. Ya Tahir iyi insandır bilirsin. İyidir o. Şimdilerde bir marangozhane açtı. Böyle küçük bir yer. Böyle yoksul çocuklar, ne bileyim ben, okullar falan. Oyuncaklar yapıp durur. Benim deli Seyfi de ona karıştı. İkisi birlikte Sabi'leri sevindiriyorlar ya. Evet Bahtiyar. Al bu senin. Teşekkür ederim doktor. Hadi bakalım. Vay be çok güzel oldu ha. Tahir'cim şimdi ben kıta kıta dolaşıyorum ya. 298 ülkenin kaçıncısındaydım? 11.sinde kalmıştık. Evet Tahiti. Tahiti'de o gün bir yağmur yağıyor ki
Gökten böyle boşalıyor. Sanki bardakla boşalıyor. Ne bardağı? Kovayla boşalıyor sanki. O yağmur taneleri o kuru sonbahar yapraklarının üstüne böyle değdikçe bir gürültü çıkıyor, bir ses çıkıyor ki ama ben o seste Fatma'yı düşünerek yürüyorum. Sonra da benim Fatma'ya gitmem gerek diyorsun ve yollara düşüyorsun değil mi? Kaç 1260 keredir dinledik herhalde. Ya bir insan bu kadar çok konuşur mu ya? Ya bak ben bu yaşıma kadar ettiğim kelamı sen bir saatte tüketip bitiriyorsun ya. Tamam Tahir, tamam Tahir. Ama sen önce şu beşiğin kemeri var ya bak onu biraz yamuk yapmışsın. Lütfen onu sök yeniden tak. Tamam. Allah Allah çok biliyorsan gel sen yap. Ya yaparım yapmasına, yaparım yapmasına da aynı işe ikinci el değmez. İkinci el değerse o işin manası kalmaz. Bak bir cümle daha söylersen var ya o senin dilini zımparalarım ha. Zımparalarım ha. On 12. ülke Japon. Seyfi yaş aldıkça bunun bir çenesi düştü. Kurban olsun. 70 yıl ya. Ya insan 70 yıl burada böyle kafasında taşır mı? Ne demiş, nerede oturmuş, kalkmış, ne yemiş, ne içmiş. Her şeyle her gün anlatır mı? Anlatıyor vallahi. Seyfi'yle sen peki ne ettiniz, nasılsınız dersen bana. Kız bana evlenme teklif etti ya. Seyfi. Aman. Kız peki ben ne ettim? Ben de kabul edemedim ya. Kız biz evlenemedik bu yaştan sonra. Vallahi iyi de ettik. Ya Mehmet öyle oldu işte. Hadi be kraliçem. Ya bir hede de bitsin bu çile. Ya bir hede bitsin bu hötler kraliçem. Seyfi, bir insana kaç kere hayır denir? Kaç kere bir de bakayım. Bugüne kadar 74 et kraliçem. Aha da bu da 75. O zaman müsaade et ben gideyim kraliçem. Nereye gidiyorsun ya? Senin yanında sensiz olmaya artık dayanamıyorum kraliçem. Ben yine ülke kıta kıta gezeceğim. Ama seni sevmeye hep devam edeceğim kraliçem. Sırrı pılımı pırtımı getir. Sen kendine iyi bak kraliçem. Sevim. Gitme. Bu sefer gitme. Sevim. Sevim gitme. Gitme. Bu sefer dayanamam Seyfi. Seyfi dön. Dön lan. Dön. Gitme. Döndük. Bana dön. Ah gülümserim Mehmet. Geldik mi sizin kıza? Kader Gonca ile toprağı bir araya getirdiğinde ben demiştim ya. Nefret aşka yenilecek. Düşmanlıklar böyle kaybolup gidecek. Öyle de oldu. Yüreğinden geçtiği gibi oldu. Bir aşık oldular ki birbirlerine. He vallahi siz ikiniz olmasanız diyeceğim ki Isparta olalı. Böyle bir aşk görmedim. Ya. Ama
Onların yürekleri de sizinkiyle yarışır ha. Bilin yani. Onlar buradan göçüp gittiklerinde ağalarında iz kalacak, ben biliyorum. Kızın senin evinden gelin çıktı biliyor musun gülümse? Goncam senin gelinliğini giydi düğününde. Gonca sana emanet. Sanki hurlardan tanışık değiller gülümse. Sanki bezmi ezelden beridir biliyorlar birbirlerini ya. Bir görsen ayrı düştüklerinde nasıl değişiyor huylar. O senin kız Gonca. Hisleri ateş deryası gibi kız. Gözün feri sönüyor ya yanında toprak olmayınca. Erimiş muma dönüyor yavrum. Ya toprak, ya o toprak. Bastığı yeri titreten o delikanlı. Yanıp yanıp küllere döndü. Kör oldu ya gözler. Doğrusu yanlışı bir oldu. Ama yan yanayken onunla dünyevi olan hiçbir şeyin hükmü geçmiyor. Öyle lekesiz. Öyle gölde süzülen iki beyaz kuğu gibi. Düğünlerde tam onlar layık oldu. Böyle süssüz püssüz. Yanlarında arkadaşları, sevdikleri, sevenleri. Onlar mutluluğunu paylaşacak, çoğaltacak saf yürekli insanlarla. Geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Kalkın kalkın. Ay. Vay! Vay! Tam 7 kıta, 283 ülke dolaştım. Böyle güzel gelin, böyle güzel gelinlik görmedim. Ama böyle güzel gelinin yanında da böyle yakışıklı damat hiç görmedim. Aferin lan Seyfi. 40 yılın başında dumturaklı bir laf ettin ya. Kraliçem. Oh. Ya ne diyorsun öyle? Höst demedi, höst demedi. O zaman bir daha öpelim. Seni seviyorum. Seni seviyorum. O zaman haydi bakalım. Geline damadı bir görem değil mi? Haydi. Hadi. Haydi. Haydi haydi. Hadi.
Masalı başlatan bitir derler ya. Ah be gülümserim, ah be Mehmet'im. Sizin de masalınız keşke mutlu biteydi. Ama kızınız çok mutlu. Hem gülümser. Sana bir de müjdeli bir haberimiz var. Onu da kızın söylesin gari. Geldiler işte. Gel kızım, gel yavrum, gel. Yavaş yavrum, yavaş. Heh, otur bakayım. Anne. Bak sana torununu getirdim. Masalı sar yaramı her dikeni kalbe saplı. Bu aileye size borçluyum. Çok seviyorum sizi. Kızınızı çok seviyorum. Böyle güzel bir evlat dünyaya getirdiğiniz için size minnettarım. Ben de bu güzel aileyi size borçluyum. Gel kızım. Gel bakayım. Uy, sen anneannene mi geldin? Uy yavrum benim. O kızım. Gül masalı